Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 4 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, añára Ruáingar bútottun kessú manúic uiththé dé Abu Ammaror sófudhar. Añárar Abu Ammar sáfore Bangladecór mazé gereftar goijjé lóti yala Bangladecór mazé zenín refuji kemor mazé manúic asé, eçé uggúa tará añárar Ruáingar bútottu munafek ókkolé uggúa dhái banaiyé. Dhái híbaye ki goríbou de héen hoilé, muthé Bangladecór hókumotor uore ar Bangladecór pablikor uore galali goríbou de. Kiyólla tará Abu Ammaror sófudhar bóli hoór, kiyólla galali gorá forer uggúa hotá nái. Ya tará galali goríbou de Abu Ammaroré eri nodibólla. Tará hoói nofaré de Abu Ammar sáb hon hálotor mazé asé, Ruáingar uore hon hálot soler de híin tará hone nozané. Añárar Abu Ammar sáb ze honó hálotor mazé ziyólot tók, ze honó hálotor mazé tók, tákileyó ya munafek ókkolé tará dhái uggúa banaiyóre, óde óde Abu Ammaror sófudhar kúalaiyóre galali gorábar. Yíanor mazé añára Ruáinga ókkol zenín sóiyi ham goródde Bangladecór kemor mazé asó, onoráttun e hotágan Bangladecór hókumotor uore ar pablikor uore buzá foribóu de, ze manúiccúne Bangladecór hókumotoré barbar etek gorér, galali gorér, Abu Ammaroré dóijje bóli hoói, ar pablikoré dhoilla bodhoilla hóraf boktobbo gorér, tóile iínoré hone gorédde, kiyólla gorédde e hotágan onoráttu buzái diya foribóu de Bangladecór hókumotoré. Tóile endilla hóraf hotáre añára sosiyal midiyar mazé aní nofarí kiyá? Añára hotá híinoré sosiyal midiyar mazé anón mani añára nize yó báiral gorón fán. Bangladecór hókumotoré zenín galali gorér, iín fúinle fúna noza manúic. Kiyólla iín galali gorér? Añára Ruáinga koum hondilla hopáth ói giyói yala onorá báfi só. Uggúa manúic Bangladecór hókumote dóijje bóli, ya zenín galali gorér, iín muthé elzam híyo uggúar uore foribóu de noó, ó Ruáinga báiyain. Tuáñra ze manúiccúnoré ze Abu Ammaroré eri nodibólla hoiyóre Bangladecór hókumot guñçaré galali gorór ar pablikoré galali gorór, tuáñrar gailor zoriya, tuáñrar hóraf hotá hoónor zoriya muthé Abu Ammaror uore sif foribóu de noó, fura Ruáinga zatir uore zulum óibo de, yián kiyólla onorá nobuzór? Kessú buzí nofaribá né báiyain? Tóile aññí aros gorí hoiyúm de, Bangladecór kemor mazé zenín añár Ruáinga báiyain, elómdar báiyain, ar zaga bozaga hotá hoi fare de báiyain, onorá Bangladecór hókumotoré e hotágan buzái do. Tóile onoráre agottú ekkán aññí uggúa murubbi sáfor kilif fúnai, murubbi uwá yó hotá híanor uore kessú hotá hoiyé, ar hontará galali gorédde, ar kiyólla galali gorédde yían añárar murubbi uwáye hoiyé, aññí murubbir hotágan onoráre fúnai. Fore zaiyóre aññí ARSAr torfóttu ekkán statement leikké, post leikké Twitter account or mazé, yían nana onorár mottú tulí dóriyyum, age onorá enná fúni felo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, murubbi ól, fuañijja ól, Ruáinga zati báiyain. Ekkán hotá hoói, eçé murubbi ókkolé buzí de ítara mana gorédde Ruáinga koum, tuáñra añárar ARSA Abu Ammar Jununire bon goijjé de yíanor mazé tuáñra Bangali báiyaindóre, Bangla hókumotoré tuáñra gail tail nodiyó, oñl tulí hotá nohoiyó. En mana goré murubbi ókkolé. ARSA supporter ókkol zedún asé, Ruáinga zedún asé riya, bála Ruáinga, sóiyi Ruáinga zedún asé, ítara manai mane. Ítara mana gorédde, ítara maneró, ítara gailó node. Te eçé de asé wa age, Moge de asé, manúic mariyóre ARSAr baza dito de, ARSAr fúndat baza dito de. Ar kemor mazé hodúne manúic mariyóre ARSAr fúndat baza dito de. Fú fú ejjet endilla ham gorédde ehón. Honnán loi hoóbar ni? Eçé zeto mana goré, tuáñra Bangla hókumotoré gali nodiyó, gali nodiyó, pablikore gali nodiyó, en mana goillé, e munafeke mogóz suda zonom hodún asé de ítara asé, Ruáingaye gail de fán gorí, ítara zid gorí de asé Bangla hókumotoré, Bangladecór pablikore gail de. Abu Ammaror dorodi kualadde. Iín gail dedde, nodittu mana gorédde ba, ódode Ruáingaye gail der en óibolla, Bangladecór báiyaindóttu guccá óibolla, hókumotottú guccá óibolla, hoijja lagai dibolla, ham yían gorédde munafekor fuainde. ARSA supporter ókkol, hás Ruáinga zedún asé, iín honikka gail no der. Ítara to hoó bóle cúndor gorí norom gorí hoór, añárar lidar gorí di bóle en hoó, honikiya hone gail no der. Ó gail der de honnúne, ó munafekor zolom asé, honnúne ki ARSA re support no gore. Ehón mazé asé ARSA re gail dide. Ítara óde óde Bangladecor public ore gail der. Ítara óde óde ehón mazé Bangladecor hókumot ore gail der. Kiyólla hoi faro ni? Ó añárar uore guccá aiyé bano, añárar uore de asé war gore fán, tarár plan de íba. Buijjó né? Te Bangali bái endore, Bangladecor public bái endore yián hoitó saiyum de. Tuáñrare gail no der, hone gail no der, Rohingya koume gail no der, Rohingya koum zuún asé, sóiyi Rohingya zuún asé, Rohingya sóde zonom diya koum zuún asé, ítara hotáre mane, hotáre fúne, ítara buzé. ARSA r supporter zedún asé, ítara hotáre buzé, ítara hotáre mane. Zuún niki Mogor suda zonom ókkol asé, uá hodún ar Rohingyar bútore beraiya, Rohingya samza bái sam beraiya, Mogor sudar Mogor zonom, Mogor de asé, zaruwa zonom diya hodún koum asé de, Rohingyar nam diyóre ítara de asé gail de. Ítara gail de, tarár moksud. Ó ar manúic mariyóre ARSA r fúntot bazai dito de, Moge manúic mariyóre ARSA r fúntot bazai dito de, yá de ítara gail di, Rohingyar fúntot baza dibálla, ARSA supporter ókkolor uore baza dibálla ham yián gorédde. Buijjó né báiyain? E hotá anda asé, zonprotiboti mukabela maddome Bangladecor public báiyainore, Bangladecor hókumotor de fúne bana hotá buzai diyo. Noóile de asé añára sóiyi maincór uore hodin bodguman aní boi táibo. Ehón mazé hotá lai hotá no huá zar. Tuáñra de asé yián buzai diyo itarare. Rohingya koume gail no der, honótte. ARSA supporter ókkol zedún asé, 80, 90, 95, 94, cótor mazé 96 zon foijjonto ARSA supporter asé. Ítara honótte gail no der, ítara honótte bura bála no hoór. Ítarattú fet furile Abu Ammar ekkán eri de, añára norom gorí hoói, onora aros gorí en hoiyére, eddúr be hoó de. Gail no de ítara. Mon hóraf óibar hotá no. ARSA supporter ókkole. Ó gail de tó Mogor zonom hodún asé de, úne gail di, ARSA supporter ókkolor uore duli dibálla, baza dibálla, ítara gail dite báiyain. Yián buzai do. Ó manúic, ítara manúic mare ARSA r fúntot baza dito de, yó ítara asé, yó asé ítara gail di, ARSA supporter ókkolor uore, supporter ókkolor uore tuli dibálla, ehón mazé plan íba goríyore toi gail dite. Yián ekká buzai diyé, zar zar buzai dite. Onora buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora buzi faijjó né? Tóile iín itará direct dhai baindé dé, galali goríbolla, Bangladecor hókumotore galali goríbolla, añára Ruáingar uore aró sif foribólla, mane añára Ruáinga zeéne eéne right nofók. Dekó to giyói de háilla lóti, Bangladecor kemor mazé abbá cúru goijjé, Tonzim Uwari, 1982 or gua. 1982 or tonzim híbaye yala abbá cúru goijjé dhahañthi gorár, zena gorár. Kemp 4 or ki hoiló? Kemp 4 AW hoilé de bálla. Híyar mazé zaiyóre ek góror mazé góli, dhahañthi gorédde, dhahañthi gorí no fare mattor góror dorfó fare zena goijjé hoódde. Ó bazi ókkol, iín añárár koum ibá hondilla goillé azad óibo dé, hétara dhái híbaye añárár Ruáinga iínor ki saádde? Yián nán ekkána gorí honókiye buzá di nuaiyé. Hétara tonzim híbar, tonzim híbar buli no, zedún tonzim ókkol asé Bangladecor kemor mazé, aññí fottí uggúa tonzimor maincór lói hotá hoiyí dé, zugazug goijjí dé héndilla asé. Aññí fusár goijjí yó. Tará ki saádde héen hoilé, ítara hoitó saádde hín sóiyi tonzim noó, hín tuñí céttu neeliyóre hín dhahañthi gorédde, hítara hoóde añára dhaiyó gom, beggín gom. Hétara ze dhaiyóre hotá hoó, hé dhai gom mogor, héçe buzóttu kessú les neeliyóre ham iín goré diya. Tóile añár hotá óilde, ze dhaiyór nam diyóre kemor mazé burai goríbo gorók, ze dhaiyór nam di gorér hé dhaittún manúic híbare sóolon sa. Añára onoráre hé request eén goijjúm, fottí uggúa tonzimoré, aijja ARSA buli, RSO buli, ARA buli, Islami Mahaz buli, ze honó uggúa tonzim, añára saái dé, tuáñra beggún ettefakir sáte añárar Arkanolla ham goró, zodi ke tuáñra sóiyi Ruáingalla buli hoiyóre uiththó dé óile, zodi ke noó añára koum besi háibolla añára dhahañthi goríbolla uiththé héen hoilé híyan faribá, zendilla ki Monnuwa group, zendilla Mucá Harunor group, aró bout dhoilla bout dhoilla group ókkol asé, hín dhahañthi, hín honó Arkanolla uiththé dé noó. Hín dui sair fañssúa átiyar kiní dhahañthi gorédde ók. Tóile ze dhaiyór maincóre hé dhaittú hámaka sóolon sa. Aññí request gorí hoiyúm dé, ó báiyain, zedún tonzim goródde juan báiyain ókkol koumolla ham goríba buli hoiyóre maa bafe onoráre dórmot diye fán gorí diyé, onorá Sóiyi rastar uore aiyóre ze tará tuáñrar bútottu neeli hóraf ham goré, taráre rukíba buli añárar torfóttu onorar hañsé aros. Tóile báiyain, ehón aiyí Arkanor mazé, Arkanor mazé din bodin Moge zulúm gorónor zoriya añára Ruáingattú oboddac ói giyói ela. Añára barbar Arkanor bútore zeéne añárar juan báiyain ókkol asé, tarálla dawot foóñsair. Onorá yó sóiyi rastat aiyóre, sóiyi rastat dóro goi, onorá honíkka hári nofaribá. Honíkka hári nofaribá de só, ebbe gomor thaimor mazé giyói de háilla, ei Buraicidda farar manúiccún tulí dibo hoiyé, kiyólla tulí dibo hoiyé héen hoilé, muthé ó hotá ganolla. Yar age duwá manúicoré tará hóicca fuain, 16-18 bosóijja fuaindóre gular maitto giyé de, faik maitto giyé de, dóri loi zai. Mari félaiyóre tarár añddi kissú lof fail, tará híyan Buraicidda farattú óiye de héen hoi social mediar mazé agagura goijjíl. Yíanor uore elzam, híyan dóriyóre yar dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre tará fara iddó, fara híyan oddó guñça tulí dibolla surot goijjé. Aijja Buraicidda fara tulí dir, háilla tuáñr fara tulí dibo, ar din ar zonor fara tulí dibo, endilla de fara beggún háli gorí ledher fedher gorí félaibo. Yar age yó goijjé, sárme yó goríbo. Tóile añárattú zodi nizor izzot córom basa fore de óile, añárattú sóiyi mujahéd tuaiyóre añárar asá-asi añárattú tuaibólla kucíc gorá foribó. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, ehón onoráre hoiyúm de, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye giyói de háilla 3 taríkor mazé ekkán post leikké Twitteror mazé, zendilla añárar Bormar mazé búsal zaiyóre kissú zaga lussani, yíanor babote óite ar Bormar hókumotor óite kissú hotábattára hoiyé post sanor mazé, onorár muúntu añí post san tulí dóri, añárar uggúa murubbi post sanoré buzái diyé, añí rekód tán diyum, e post sanor dhagottu añí di raikkúm. Tóile ze tará fori zano onorá foribá, ar ze tará fori nozano Ingilícoré, hétará fúniyóre buzí faribá buli añí acá gorír. Añí cúru gorí, onorá hotágan fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya cóhor, Rohingya bái boin, onorá beggún bála asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 3 tarík, 4 mac, 2025. Yiántu onorár muúntu ekkán post tuillám. Toi yián dase sógon dói giyé goi tuillé dé. Toi yián post óiye dé Arkan Rohingya Salvation Armyr official account ottu tuillé dé post. Lamba gorí leikké, baiththá baiththá gorí post ore lamba gorí leikké. Toi yiánoré foila sátor mazé mor aros óiye dé tamam Rohingya báiyain boinain onorá. Fottí uggúa báiyain dé Twitter or link yiánoré sibiyóre like goríba. Dil marha asé dé, yían mazé sibiyóre lal gorí diba. Kiyólla? Duniyaiye yó ar Bormar fura decíttaye yó buzí fare fán, Rohingya koum hoó de ibáre añára edin zulum gorí baujud yó, itará dase aziya añára eén musibotor mazé, kudurotir musibotor mazé foijjí dé thaimor mazé duniyaire dase afil gorér añáráre modot goríbolla. Ítara dase añárálla ferecani gorér, añárálla dua gorér, Rohingya koume yián buzí faribálla buli onorá tamam Rohingya báiyainde, bóinainde like diba. ARSA-r post inore. Toi lamba gorí leikké, añí onoráre baiththá baiththá gorí hoói di. Toi lekédde, hoóde Bormár mazé giyói de háftar mazé, e háftar hoóde 7.7, mani 7.7 dase soillé de búsal, e háfta giyé goi, e háfta guzori giyé goi. Hoóde Arkan Rohingya Salvation Army hoóde, hoóde añára dase tamam elakai modot goróinna fathi ókkolóre, insánor dase hámdorodi usúlor mutabek, zuúne niki búsal giyé, zuúnor uore dase kudurotir mosibot óiye, itaráre dase insáni usúl mutabek dase modot goríbolla buli añára Arkan Rohingya Salvation Army afil gorír. Añára hoóde, añára dua itarár fúañti, ze itarár uore niki kudurotir mosibot ókkol aiccé óiye, soillé. Añára itarár fúañti, añára dua yó itarár fúañti. Te endilla aró hoóde ki, baiththá leikké de kintu maáni beci lamba. Mosibot ibár mazé añára ítarar muhálef yián nosaiyúm. Añára ítarar ulda guruf yián nosaiyúm. Añára endilla nozoriya loiyóre mosiyot yiánor, mosiyot yián, mani mosiyot óiye de manúic ókkolore endilla nozoriya loi saiyum de. Insánor nozoriya loiyóre saiyum, insanotir nozoriya loiyóre saiyóre de asé, ítarar mosiyot yiánore añára beggúne miliyóre hál goríyum, hál gora foribó. Motolob Bormar mazé dhoilla bodhoilla party ókkol ehón beggún hókumotor muhálef, íte ítare marer, íte ítare marer, ín no saiyóre de asé añára ki óire, ettefak óiyore de asé, zunor uore mosiyot óiye búsal giyé ítarare modot goijjum yián hoitó saidde yián. Te endilla aró hoódde ki, yián beci zoruri óiye, international community, añárar oinno oinno de asé community ókkol, insani hókukor modot goróde community ókkol, ítara de asé, kullum hala goríyore de asé, zinor uore mosiyot óiye, ítarare de asé, goríyore modot gorí felaibálla, gorí faribálla goríyore ejazot dibálla Bormar hókumotore arot goijjé deri. Te endilla aró tamam group ókkol, zin niki insánor modot goré de, humanitarian baade de asé endilla dhoilla bodhoilla group ókkol, insánor de asé modot goré de group ókkolore de asé modot goríbálla buli ejazot dibálla hoódde eriya ARSA r torfóttu. Te endilla aró lekédde ki, duniyar tamam stakeholders, endilla group ókkol insánor modot goríbálla buli. Ji, ji báiyain, cúkuriya, onora fúni eddúr eddúr asó de yián. Ya, lain híba loi hoiyé de eriya, zennín niki Bormar mazé búsal zaiyóre hodún zaga luksani ar bout dhoilla ítarar kiyang, ar musolmanor mosóit, ar musolman ókkol beci moijjé de asé, házaror uore manúic moijjé, 3-4 házar manúic gári óiye, kulohal mili beci manúic luksani óiye. Tóile inore modot goró, duniyare aros goijjé, ar Bormar Min Aung Hlaing ore héndilla request goijjé de, tui rasta kúli de, toré modot foóñsuk héen hoiyére. Yián ekkán point hotá añárar, keén héen hoilé, añárar Ruáingare beci bosór age lóti Bormar hókumote genocide gorí, zulum gorí aiyér de héçe, aijja last rottor mazé añára zulumor bodola lobolla uçí baade yó ekkán kudurotir ekkán gozob foijjé de Bormar mazé, híyanor mazé don añárar ARSA r báiyainde dua gorér baade yó duniyare dua request gorér, yián ekkán point. Tóile point yiánor mazé ya Bormar mazé zenní dhahañt dhai ókkol asé, zendilla ULA, AA, baade Cing asé, Kecang asé, bout dhoilla bodhoilla bagi dhai ókkol asé diya. Itará de asé ki plan goijjé? Borma zettór mazé forer, búsal zaiyóre kessú luksani óiye, e thaimor mazé dóri loi. Kafer ókkolor hotá hoitó saidde tuáñre. Musolmane ki báffe ar kafer ókkole ki báffe yián añára onorare buzí só. Toi Cing, Kecang, Keye zinnín asé, Reken beggún mili tará hoitó saidde yala, añára beggún uggúa ói zaigói. Beggún uggúa ói zar toónore te kobza gorí, zendilla Cing Preni, Cing Prenire tará kobza gorí félaiye. Ya Reken Preni beci sá 100 or mazé 90% kobza gorí félaiye. Baade Keceng Preni, Keceng or mazé etará yó ehón larái gorér, kobza gorí no faillé yó. Endilla, endilla ya tará báfito saádde ze zagar mazé larái ó, hé zagar mazé beggín zaiyóre larái goríbo. Toi agottú Reken Preni kobza goríbo, baade Keceng Preni goríbo, Ceng Preni goríbo, Mong Preni, mani ze taráttu ze, zennán mazé átiyar doc de dhai asé, tará beggún mili zuli ham goríbo hénkoi, tará ettefak ói zargói kafer ókkol. Yiánor mazé añára onorattún kessú cíkka lowa foré. Añárar ARSA r báiyainde Allar hañsé dua gorér, baade duniyar hañsé request gorér, tarare modot goríbolla, ar kafer ókkole tará foijjé thaim ot edor mazé dóri loi añára kobza goríbolla hénkoi tará báffe. Ók, yián ekká aró. Tóile añára Ruáingga ki gorír? E tará ek zat no, fañs zat mili ettefak óiyore ekkada ekkada toón añára kobza gorí loi félai. Hénkoi tará zodi ki ettefak ói faredde hénkoile, añára ek zati, ek dórmo, ek koum, ek mar feçottú ifán gorí hodún Ruáingga asé dé. E tará ki gorír? Yián onora añárattú báfi saá foribó, ó Ruáingga zati ókkol. Añára fottí ekzonor hók sóiyi báfonnan. Allah añáráre ze matár mazé demakkán diyé, yián sóiyi zagar mazé añárattú use gorá foribó. Hodún kafer óiyoré fañs só zat mili ekku fúañti ham gorí añára ekkán ekkán thoónoré kobza gorí zar thoónoré te dec banaiyóre hókumot goríyum héen hoi tará zodi ki báfi faredde óile añára Ruáingga hoddúr fissá fori giyói, añára halloi miliyum, añára fañs só tonzim asé dé, añára Ruáingga ek zator bútottu háñte dóri dé, añára gín añára uddúa mili nofarir. Acá goríyum dé aññí, añára Ruáinggar bútore zedún tonzim ókkol asó, tuáñrar headquarter ókkol, head ókkol asó, beggún dol óiyoré yar agor dol, yar agedi giyói nofaró. Kiyólla nofaró héen hoilé añárar kessú lidar accíl dé, lidar zoriya, ya añárar lidar yó tarár hotáttu añára buzí fari dé, sói larái goríbolla hoitó sar, ítara buzáite sar dé, añára tó larái nogoillé dec ola boni nofaijjúm, añára tó rasta híba luwa foribó, añárar acá borosa hócca fuaindór uore, tará hoitó sar dé. Tóile tarar acá borosa hócca fuaindór uore óile tarár hotáttu añára buzí fari dé, tará yó larái goríbar uzu nozor der. Tóile yíanor mazé añára onora fottí ekzonor sinta báfona gorí añára ettefakor sáte larái goríbolla lami zaigói. Utora Bormár mazé zenní dhahañt dhái, fañs dhái asé, fañssán thoónor. Iín beggún uggúa óiyoré zaga no sóilte añárattún mara cúru gorá foribó. Tói baade añára decór malek boni faijjúm, noóile nofaijjúm. Acá gorí dé onora añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Mor murubbi ókkol, mor bái boináin, azi añár hotá eddúr mazé fúrai diyum. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Juma mubarek.